Fotopointi ajaveeb on CT Plus messil Jaapanis Yokohamas ja me oleme Panasonicu boksi juures. Ja Panasonic on tegelikult üks üsna põnev uudis. Nimelt uus kaamera, Lumix GF7. Isenesest on ta mõeldud päris algajale, aga tal on üks hästi äge omadus ja seda omadust me kohe teile demonstreerime ka. Panasonic Lumix GF7 on Panasonicu kõige soodsam hübriidkaamera. Hübriidkaamera tähendab siis seda, et me saame objektiivi eest ära keerata ja vahetada, ehk siis panna erinevaid objektiive siia ette. Aga selle kaamera üks erilisemaid omadusi on see, et siin on tehtud hästi lihtsaks ja mugavaks autoportreede, ehk siis enekate, ehk siis selfide tegemine. Ja selleks oli vaja tegelikult teha muud kui kaamera sisse lülitada, tõsta üles ekraan ja läheb automaatselt autoportree režiimi. Ja siit saab erinevaid variante valida, saab pehmet nahka valida, saab pehmet tausta valida, aga mis on huvitav on see, et kuidas seda kaamerat ja seda pilti päästa, ehk siis vajutame siia. Mina olen valinud praegu selle näotuvastuse variandi ja see tähendab seda, et kui nüüd see kaamera mind leiab, siis ma panen korras käe näo ette, võtan ära, loetakse kolmeni ja tehakse pilt. Ehk siis ma ei pea isegi mitte päästikule vajutama, võin selle endast kaugemale panna või lähemale panna, mul ei ole mingit kaugutis pulti, mitte midagi vaja, hästi mugavaks tehtud. Variant on veel muidugi, näiteks kui tahta teha kellegagi koos pilti, siis siin on selline variant, et kui mitu inimest piisavalt lähestik on üksteisele, siis tehakse automaatselt pilt. Ja saab samamoodi ka aeg võtet teha 3 sekundit, 10 sekundit või siis momentselt. Kaamera peal on siis sisse väljalütamise nupp, päästiku nupp, intelligent auto nupp ja režiimi nupp. Muideks režiimi valiku ketta peal on olemas ka tegelikult täiesti manuaal, sääriprioriteet, avaprioriteet ja programresiimid. Aga mis on veel eraldi välja toodud on näiteks laste pildistamine ja stseenivalik. Ning loomulikult ka siis, nagu ikka kombeks, panoraam pildistamine. On ka üks FN nupp. Kaamera on varustatud wifiga ja käib teil välklamp välja. Välklampi saab välja lasta siis siit tagant poolt, siia nupule vajutades. Ja tuleb välja väike välklamp. Kaamera taga, filmirežiimi nupp, play ja siis valiku ketas koos siis erinevate režiimi nuppudega või parameetrite nuppudega, et neid vahetada. Aga tegelikult üks huvitav, mis talle lisatud on, mida nagu teistel kaameratel väga ei ole, on siin peidus ekraani all. Nimelt on siin üks selline nupp. Ehk siis sellele nupule vajutades, üks kõik, mida te kaameraga teinud olete menüüs midagi sätinud, siis ühe nupule vajutusega taastatakse põhimõtteliselt nagu algseadmed. Ehk siis kui midagi läheb untsu, te ei tea päris täpselt, kus te midagi keerasite, siis siia nupule vajutamisega on kõik algseaded ja saate otsast peale kõik untsu keerata. Selline siis Panasonic Lumix GF7. Lihtne hübriidkaamera, hea soodsa hinnaga ja mõeldud enne kõike sellise lihtsale kasutajale, kes tahab paremat pildi kvaliteeti. On see siis pereinimene, on see siis sõpradega reisile minek. Ta on lihtne kasutada, saab hästi autopoolt reid teha ja laste pildistamiseks on lausa eraldi režiim.